Apay, akas to'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, nagpailingad iti nagan a Melinda, nga iti agdama kat adda iti Singapore. Gamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Judeline Bueno, listening in Hong Kong from Tuaw East, Cagayan Valley. Shout out kadagiti anak ko ada Shaina May, MJ, Sheila Jane, kan Felix Timple Jr. di Takapisayan Norte, Gataran, Cagayan. From Mama Grace Gonzales iti Singapore. Ni Susan Agapito iti Jordan. Ni Isagani Yalong Bolyeser iti Binalunan, Pangasinan. Kastamat ni Rose Ann Confieso iti Hong Kong. Karaan Gutierrez iti Kuwait. Ni Maylin Bergonya Batuelo iti Hong Kong. Dananay Lena Palikpik kan amin a pamilya Palikpik ijay Marcos Rojas Isabela. Kan congratulations kan ni Kuyang ko Junior Palikpik kan ipag ko Adelia tanaadaan-daan iti anak from Jervy Bristol iti Saudi Arabia. Kastamat ni Francine Dayagon iti Hong Kong. Ni Uncle Norio Auntie Chita de Vera, Divina de Vera iti Tugigaraw, kastamat ni Inang Sianing ijay Nungnungan 1, kan kablaawak iti belated happy 18th birthday ti anak ko ani Jenny Dumpit iti February 1, from Liomar Dumpit iti Riyadh.
Shout out kadagiti anak ko kan kakaanakak ada CJ, AJ, Dindin, Baby JR, Maymay, Tintin, JM kan Precious nga adda iti Quirino from Floresma, Castañeda. Amin at taga Comunal Solano, Nueva Vizcaya, especially ti Soriano family. Kastamot ni Apong Carling kan Apong Andong and family from Christian ti Dubai, UAE. Shout out ka ni Jerry Ventilio, kadagiti pamilya ti ta Faustino Cagayan City, Isabela, ti family Ortiz, nang nangruna dagiti anak ko from Loida Ortiz. Balalang kan Kubayan family di ta Kabugaw Apayao from Julinda Balalang ti Hong Kong. Ni Jonalyn Nadera iti Hong Kong. Obalde family iti Burgos Ramon Isabela, kan Ganit family di ta Bonfal proper Bayumbong from Juvie Gulya Ganit iti Kuwait. Shout out kani Maclen Pasis iti Alfonso Lista, kani apong ko iti Alicia Isabela from Ariel Timbresa, ni Ronald Rolyoda Balange. Ti Padron family, Agasig family dita Isabela from Jobel Padron iti Macau. Kan shout out kada Ginalyn Kalilan iti Abra, kan ni Wilma Mamerga iti Hong Kong. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Melinda. Dear Manang Emmy, Melinda latan ti yawag mo kanya, kat iti agdama, adaak dito'y Singapore. Namitlo matan adaras nga imayak ditoy, kat iti nga rod may katlo agundaway ko ang nagabrod ditoy, isumatan ti panagbetak ti pandemya. Naimbaglaangan manang tauray kaskasano, sa anak anaawanan iti trabaho, tanagasatak anakasarak iti nasingpet nga amo. Dito'y matlaang nga napasamak ti pakasaritaak ajaktun malipatan manang. Kat sapay lakuma, tamapili yumat nga idrama. Gapo tamasiguradok, nga adu ti mapidot nga adal, iti inak isalaysay. Namnamaak matmanang, ama ipresentayo anapino ti pakasaritaak, no bilang ta mapili. Anak, apa adi ka matlarumwaran dito sa lidmaw? Itay pa nga agururay ni Dino di ta salas. Anya mo tanday ta adino, nagdakulit. Melinda, Namin ano lang arudan ngayon bagakan ko na sumapulangan iti sa bali. Tawan tinamnamaan na kanyak. Ngam umay lagtamot sumarungkar. anak ko, agbalin ka kumaan na saya at kadagiti mang sarsarungkar kan ka. Nga oray saan mo ida akursunada? Ay, Saan mo ida abas-bastusan, anak ko? Tama ano si kantumot ti bastusan da no makita da ka itirwar. makapasuron mat namin at talaga, tatang. Nagdagulit. Kasta talaga ti agayat, anak ko. Isu asaan mo ang mapabasol ni Dinaw no sumarungkar lata. Nga oray pa'y nukunam nga imbagamon ken kuana nga ibawing nalangan iti sabali ti riknana. Ay, Alan, anak ko, rumwar kan dito silid mo, tayong kasangwan ni Dinaw. nasapa mo't arimwar ni Melinda lakay. Awan mo't trabaho na ita. At nakanumot asikaswan na, gumdi na imbaga no anya. Nay, anya nga tatipa ka kumiko man dyan akta. Tsaka mo bakit? Ta amo mo tunjay buridak ta. Nalimad. Ay, sa bagay, saan na mo't siguro apagdaksan kanyaman ngas asikaswan na. Naitalaan. Nay, anya ti kayat mo asawan lakay. Tapno amom Isidra. At dadanag ka no rumrumwar ni Melinda. Nay, apay Benito, anya ti pagdanagam. Mala,
Tenggam anay mbag tay salaysay ko kan ka, Isidra. Tatang, kasarita kayo kumaitinalapat. May papanitian niya, Melinda. Kaya't kung aminan ti agikat iti trabaho. Anya? Nay, apay yun anak ka? Apay nga agikat ka ngayon? Ada ka di sa bali apagakaram? Awan pa'y tatang. Oh, apay nga rin nga agikat ka ngay? Plano kami ti agabroad, tatang. Ha? Dayta ti agpaiso. Amkak nga mga naagkurang ti basit nga urnong ko. Iso akayat kayo ang makasarita. Anya ngay nga road no talaga adisidido. Saan tamo tamabalin alapdan? Total, balasang mat. Isidra. Narigat mat no lapdan ta iti kayat na. Anyat amom no iti abroad ti pakasarakan na itinapintas agasat. Sa bagay matkit di Hanggang ti pampanunutag. Maiyadayon ka data ti buridak ta. Benito, saan mat nga agnanayon ang makadenata ni Melinda kat? Takas iti dua nga inauna kakabsat na. Naiyadayuda idinadaandan iti bukod a pamilya. Ay, Iso asuportaran talatan ti plano na alangarod At damot kit di puntom bakit? Kas itinakon-akon Benito, dumteng ti panawan a maisina kadata ti buridak nga anak ta. Kat data kas naganak, masapul ang nakasuporta ta akanayon. Takas ta ti akem dagiti naganak kadagiti anak da. Awan nga rod tinagbalin a parikot ko, iti panagpakadak kadagiti dadakkel ko, maipapan iti panagabrod ko, manang Emmy. Ta iti naminsan lapan nakisaritak kadakwada, sinoportaran dak adagos. Kadagidi agundaway, awan pa'y iti pagilyan a panggap ko apapanan, tagsapsapulak paylaeng. Tikang runaan a rason, iti panagabrod ko, katap no maliklikak dagiti agar-aram kanyak. Nang runa ni Dino anapalalo ti kinasaet na. Iti panang palubos kanyak dagiti dadakkel ko iti planok nga agabrod, kastoy ti kanayon nga ibilin kanyak ni tatang ko. Alla ni tatang, madama pa lang ay prosesok dagiti papeles ko. Ngam, napalalon ti panang bilbilin nyo kanyak, nang runa iti may papan iti day taabanag. Gaputa kayat ko, ama imula iti panunot mo anak ko. Narigatayn. Tatang, Agmay-may sakan to ijay no bilang mapagasatan ka. Awan kamin to ken ni nanang mo iti sibay mo amang saranay ken ka no bilang laeng. Isa pang naasim ko kisayam ti kinasupladam kadagiti lalaki, Melinda. talaga nga minadyak kayat dagiti dagulit a lalaki tatang.
Masurunak at talaga. At daakditan anak ko. Ngam amangan no maisagmak ka, gapoy ti kasta agalad mau. Saan mat siguro, tatang? Kan may saan ko mat idadangdangran? Ngam nasakit ti panagsasaom no kwa. Kat dayta ti pagamkak launay. Tatang, Iso ano bilang ta mapagasatan ka kat makabrod ka. Pangaase, Melinda. Dayta kumati kang runaan abaliwam nga ugalim. Ti kinasupladam kadagiti lalakay. tatang, nanang, kamaudyanan na. Nalpasan ti amin. Kompletong dagiti papeles ko. Adamot tan schedule ti flight ko. Kasta ka di anak ka. Uwan, tatang. Anak ko, maiadayukan ka na kami kan ni tatang mo. Wan nga raw, Melinda. Di kay agdanag, tatang, nanang. San abale? Tapara kada tayo dayto apanagabrod ko. Anak ko. Agsalo kagak ijay, nanang, tatang. Kaya't ko aguminawa ti panagbiag tayo. Iso adi kay madanagan. Agyaman kami ti kasta apanggap mo, anak ko. Wan nga road, anak ko. Ay, wan gayam. Nagrana kami itay kan ni Dino. Sarungkaran nakakanuno sardam. Anya? Ay, buwisit mo tayo Dino. Sana makawawat. Ha? Dayta nga ugalim ti pagdandanagak, Melinda. Iso nga ibagak manen ken ka anak ko. Pangaasim kumataik katemon ti kasta nga ugalim. Taamangan no daytan tukit di ti pakaisagmakam. Bakta sinangon ni Melinda ni Dinaw. Kunaklakit din no pagurayan namanen itinabaybayag. Wan nga road. Ay, talaga ti kinasuplada ni Melinda iti lalaki ti pagamamkak Isidra. Amangan kit din no. Nay, anya nga tanti mapaspas sa amak. Ay, awan manen. Impakat manen ni Melinda ti kinasuplada na. Adino? Agabrod ka lang nga roden, kasjay pa'y lati inaramid mo, Melinda. Kasano, makaumamot namin ng tatang. Kasla di napatpatyan ti bagbagak. Ay, Iso adya ko nakapagtupol, anak ko, ulitig, agpakpakaasi akin ka. Di mo kumararamidin ti kasjay intun addakan ni di abrod, Tatang, Laglagi pom ti kanayong ibagbagakan ka. Ti balbalakad mi kan ni nanang mao. Agmay sakan to ijay. Taawan kami kat nga rod kan ni nanang mao. Saan da ka amaan dingay no anyaman bilang ti mapasamak? Saan arumbang ti kasya at ratom kadagiti agar-arom kan ka anak kaw? Iso apang nga asim ta ipangagnak ko ba? Ijam ti kasdi nga aramid mau, intun addakan, ija abroad.
amo manang Emmy, takla at latan nga agluksawak, no dagulit a lalaki ti kasangsangok. Ket iti panagluksaw ko iti daydi agundaway, asinarungkaran nak ni Dino, sakbay a nagflytak. Talaga adjakon nalapdan ti bagi, ket pinagsasawakon. Kontrolado ti timag ko iti panagkunak. Ngem kaskas di anang ngagdakgayam datatang kenanang. Iso akastaman una yen, apam magbaga kanyak ti amak. Imay ayon naklatan iti amin nga imbagbaga ni tatang, tapno saanen nga umatidugpay ti saritaan. Agingga, anadanon ti aldaw ti panagabrod ko. Kas nakunakon iti damo apaset ti surat ko, nasingpet dagiti amok dito'y Singapore. Nasangpet akmeton dito'y ti driver boy dagiti amok. Awagan talaangan iti Morris. Addalangan ni Morris manang, ngem nalabes ti kinapresko na. Dandan idin malpas ti kontrata na kadagiti amok. Sumagmamanula alawasan ti panagtalinaed na ditoy, tanaitudingan ti panagawid na dita Pilipinas. Amo Melinda, jakon kaya tagawid di Pilipinas. Tasimang put kami. Ha? Nakarkaro ita na nagbalina na maris ti lubong ko kapukon ka. Mabalin ka di Morris? Saan man atila taltalang gutangam? Ha? Kumporme la ditang ibagbagam. Si Kamat. Ibagbagak lang ti pudnong, makaungot ka pa eh. Kasano kat makapasurong dagiti ibagbagam? Imayak dito nga trabaho, saan kat nga umay makiinaram. Oh, apay nga gisong ka ngay. Adan samot bagbagtit mo. Wow! Taklesa ka mo tanya. Ang ayos lang. Napintas ka lahat nga oray taklesa ka. Kada mom, nakarkaroon nagkurso na adakan ka. Sardangan nak ko naklangarudan. Buisit kakit di. Oh, di ka kundi pangina Melinda. Tama nga nagbabawi ka. Makapabuisit ay Amores. Kunamlan nakagwapo unay. Buisit at talaga. Kumusta nga tan ni Melinda lakay? No may papan iti trabaho. Pacheck nga awan parikot kan kuha na itaayan na ita. Ay, Oh, apay lakay. siya inaalas nga ugalin na ti pampanunutag. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Benito? Ay, no di na maikat na dyan nga ugalin na. Mga no iso ti pakaisagmakan na. Ay, Benito. Nadya lang matiamok nga agbalin aparikot kan kuana kahit. Diya kinasuplada na kadagiti agar-aram kan kuana. No apay nga minakas dyan ni Melinda ah. Iso asapay la kumatadim nga kadagiti pamagbagata. Tano saan, ang mga nuan yan tukit di ti mapasamak kan kuana. Awan ti ron ba nga pagdanagan nyo kanyak tatang? Nasaya ati kasasaad ko ditoy. Nasaya at no kasta anak ka. Masurunak tatang. Ha? Apay Melinda, anya ti pakasurunam? Di pada ka Pilipino nga agpapaay matlaan ka dagiti amok. Agparparipiri. Ha? Kumporme ti bagbaga na kanyak.
Kesyo nagbalin kanon ana Maris ti biyag na tanam amunak. Kesyo ay ayatan nak kano kano anyapay dita. Melinda anak, tay ka na yung ibagbagakkan ka. Tatang, Tay ka na yung ibalpalagit mi kaninadang mo sakpay nag-abroad ka. Sabay lang kumata di mo nalipatan anak ka. Saan ka nga agsubsublada Melinda? Pakitami din nasayaan dagiti agtuyos kan ka tapno awan di pa ka isagmakam. masurunak nga rod tatang. Sapay ka na yun ti panagbakasyon dagiti amo mi itay ti sabali apagilyan. Pasaray dwa kami laang amabat-bati ditoy. Tay tangarod ka Pakita na tayo din nasayaan tayo nakatrabaho nga ibagbagam. Tadi nakagabastusan. Sa bagay, dandanin malpas ti kontrata na ditoy tatang. Isong ano saklatan ta iti mabiit, agawid mo't langan di ta Pilipinas. Anak kao. Alang nga rodan tatang, putder kon ti saritaan tatan Agrub-rubwat manan dagiti amo. Agbakasyon da manan asang kapamilya iti sabali apagilyan. Melinda, o may kang taggindan ta namangan. Maan ka kadilatan. Si Kamat, nagsayati pa nangawis ko kan kang apay ayakas ta ka. Ado pa'y nga rod tinaskan nga aramidak. Mabalin mo mo't nga ituloy tar aramidam kalpasan ti panangandakit. Sayang mo dyan lutok akanintado Diyak mo timbaga nga ilakaman nakitin lutom Apay nga mina nagluto ka. Una yun di kastapan na kailangan mo kanyak Melinda. Nagsayat mo titratok kan ka. Ay, dinak man bisitan si Kamoris. Ado pa'y aramidak ko naklangarudan. Isang mabalin ka di, panawan nakman ditoy. Amang ano diyak makapagtepal ka ti basibas ko pa'y kan ka di, tigam ko awalis. Natangsit ka talaga. Anay ko, apay aminas mo sa dagit. Oh. Kunamlan asino ka kaaman. Naglastog ka. Ibatan na ayop ka. Ibatan na kung di mo kaya't nagikisa. Kasta. O dagikis ka no kayat mo. Ayop ka. Anya dyan aramido. Apay nga akanak mo. Kita, manon nga ti maramida mita babae. Ibatan na ayop ka. Ibatan na. Nakababain man nga aklunan, ngam nagbaligi ni Morris iti dakas sa panggap na kanyak, iti daydi akan ito manang Emmy. Kalpasan na, binalaagan nak ano agipulungak, wenno ipakaamok kadagiti amo mi tinapasamak, patayen nak kano, kat sapulan na pa iti pamilyak di ta Pilipinas, kat iraman na ida adangran. Nagbutengak iti pangtana manang Emmy, iso ajak nagsasao apulos, aging gaanadanon ti gundaway anagawiden di ta Pilipinas. Sakbay apimanaw, kinunana ano kayat ko, ikalay sanak kano, ngem kadagidi akan ito, nagulupay laeng ti panunot ko. Iso nga awan ti sabali ana ibalikas ko, no saan at tinalaos agurak kenkwana. Pinanggap ko idi ti umakar iti amo no bilang agsubli ditoy ni Morris. Ngem saan meten ang agsubsubli.
nga uray ikagkagumaan a kontaken dagiti amo mi. Naimbaglaengen manang tasaan a nagbunga ti kinaayop nga inaramid na kanyak. Ngem aklunek nga aging gaita, addalatta dagiti gundaway nga agsangsangitak numalagлагip ko daydi a pagteng. Binukbukudak ti amin, ta ultimo dagiti dadakkel ko, jak imbagbaga ti napasamak. Italaeng ana ikanak iti kired amang ipakaamo iti padas ko, taamok ama kaipaay daytoy iti adal. Agyamanak manang, to'y pagayam mo, Melinda. Umuna iti amin pagayam a Melinda, agyamanak iti panagtalat mo iti daytoy a programa. Anyan nga agpayso, no dimngeg kala kumaka dagiti naganak mo, nalabit asaan a napasamak ken ka tinapait a padas mo. Ngem anya nga rod, adda ditan, saan mon a maisubli tinapalabas. Kat sapay la kumapagayam ko, ta saan a napunas ti panagtalat mo iti namarswa, gapo iti napasamak ken ka. Saan man a nagpulo ni Morris iti linteg gapo iti inaramid na, mamatiak nga addan tulatta ti panagpulo na. Takas iti kunada nga ruden, saan amat maturog ti Diyos, kat kanayon asitatarabay kadagiti agkamang kenkwana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglaban